na sumurong siya saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madhita saluhut na, atan debata nagabe songon ojaha di parminggota di minggu kuasi modogeniti, namarlapatan songo poso-poso na baru tubuh, imana dianet sian, buku ulau ni apostel sia mamuka masyarakat sada 1 ayat 6, kisah para rasul 9 ayat 1 sampai 6, songonom madidok disi tapai hutihut ma di bagasar rohata. Alai setong dope diodapo si Saulus asup-asup dot pamunuon do paksisian ni Tuhani. Ditopot masih Tuhan ni malimi mangido surat madapoton aka perguruan na di huta Damaskus. Asa ihotan na jalawanon na tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa na jupangsa aka na mangihuton ugamai. Alai uji di tengah dalan ibana mardonokon huta Damaskus. Topuma sumilam sodang siagijang umaliang ibana. Jadi tinggang ma ibana tutano, dungi di begema suara nama doktu ibana, Saul, Saul, kuasa liliamu au, ala di dokma, ise doho Tuhan, jadi dok ibana, Yesus doau nani liliami, susah maho manadahi tura-tura, akahitir jala tarhalaumong ibana madok, dia mabahenok ku Tuhan di pangidoroham, hatani Tuhan itu ibana, hehe maho, bongoti mahutai, disima pabuau tuho si bahenomo. Ido saatna, supaya kita lebih jelas untuk mengerti, saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia kisah para rasul 9 ayat 1 sampai 6. Sementara itu berkobar-kobar hati Saulus untuk mengancam dan membunuh murid-murid Tuhan. Ia menghadap imam besar dan meminta surat kuasa daripadanya untuk dibawa kepada majelis-majelis Yahudi di Damsyik, supaya jika ia menemukan laki-laki atau perempuan yang mengikuti jalan Tuhan, ia menangkap mereka dan membawa mereka ke Yerusalem. Dalam perjalanannya ke Damsyik, ketika ia sudah dekat kota itu, tiba-tiba cahaya memancar dari langit mengelilingi dia. Ia rebah ke tanah dan kedengaranlah olehnya suatu suara yang berkata kepadanya, Saulus, Saulus, mengapakah engkau menganiaya aku? Jawab Saulus, siapakah engkau Tuhan? Katanya, akulah Yesus yang kau aniaya itu. Tetapi bangunlah dan pergilah ke dalam kota, di sana akan dikatakan kepadamu apa yang harus kau perbuat. Demikian pembacaan firman Tuhan. Kurian itu hata Yesus Kristus adong dosa halak, ima penulis jala seorang pemikir sejarah, ima nama nuratus sada buku, ima the world after coronavirus, ima nomor guar Yuval Noah. Di surat ibana do disi ima taringot tung gadan ni pertibion, setelah coronavirus maka badai pasti berlalu. Badai pasti berlalu, molo ede ni parupuan nakingan dibalik ni udani naholomi adong do halibutongan di debata ada janji kesetiaan Tuhan. Ada keselamatan di balik penderitaan manusia. Buasa di dok ibana di sisongoni ima badai pasti berlalu di dok ibana do bahwa mau tidak mau, terima atau tidak terima, maka coronavirus atau penyakit yang diakibatkan oleh virus COVID dikatakan di situ sudah merubah dunia ini, tetapi dunia akan mampu untuk menghadapi itu.
Dunia pasti akan mampu menghadapi pandemi COVID-19, tetapi di situ dikatakan mau tidak mau dunia juga dan manusia yang hidup di dalam dunia ini harus berubah. Dengan perjumpaan dengan virus corona, maka situasi kehidupan manusia akan berubah secara tidak langsung. Hidup nagabi di tengah-tengah ya kepartikiatan waing molidokon nungalam melandai bahkan akan mendekati endemi bukan lagi pandemi COVID-19. Alai nunga adong na dokon na di tengah-tengah di Parngolota menjadi satu adat kebiasaan yang baru, yaitu cuci tangan dan pakai masker. Alaniah nunga tahangoluhon. Ketika kita rajin mencuci tangan, ketika kita rajin memakai masker, maka hidup kita dapat terhindar dari coronavirus itu. Di tengah-tengah di Parngolua perhuriau pe adong nedokona ima taringot tu perubahan yang mau tidak mau terjadi dalam kehidupan ibadah-ibadah. Setahun lebih ima tadokdo ada satu percepatan perubahan di tengah-tengah kehidupan ibadah di seluruh agama. Mulai doko di HKBP akhir tahun 2020 dope nedokona Indonesia HKBP ima laho mabahas taringotu 4.0. Industri 4.0. Apa yang konai bulat tolu mau tidak mau gereja harus berubah. Alanya alan di kopi sepulusia dang boy mar persauran dang boy mar perjumpangan di tengah-tengah di gereja alai ibadah semuanya pindah ke tengah-tengah rumah-rumah kita. Jadi di sini kita di Bagasa Ngoluta, Boy Konota, pasti ada dampak yang terjadi dalam kehidupan kita, rumah kita, keluarga semakin husuk untuk beribadah, walaupun di situ tidak hadir yang disebut dengan pendeta atau majelis secara langsung. Alanya adorang so adong do penekona di kita live streaming, holan marhiti-hiti WA do kita beribadah. Nunga di surato di si jamita, nunga di surato di si ede, jala molo taboto ede, adong musik jabuta, bota pakai, bota huton, alai molo dang di boto ede, bodola sip, olam majaha sabing. Tetapi di situ kita pasti merasakan bahwa ketika kita beribadah dengan kusuk di dalam rumah kita, bersekutu dengan anak-anak kita, maka kita merasakan perjumpaan dengan Tuhan itu betul-betul nyata dalam keluarga kita. Dampak perjumpaan pasti akan ada. Hidup nagabi molo masiol halak dung pacupang ina mata bona persaurani. Alaniaha boido hita manada halak marhiti-hiti WA, marhiti-hiti Facebook. Bodo pacupang jalama muka nang mardonga sari penasida, tetapi itu semuanya dilakukan melalui Facebook. Alai dung sahat nasida iko pakto nasida do partikian perjupangan. Alania hadi Facebook boy do nedok kona ima di bereng do ima paropuan ima ceuli. Alania ha foto na humal-humalon diedit do gabe foto yang cantik langsing ramping. HP dong pajupang bah ayo do HP. Tetapi walaupun di situ dikatakan bahwa ketika dia melihat aslinya tidak seperti yang di Facebook, tetapi dia akan merasa puas. Ada ngadong be, nah ditutupi. Ada dampak pertemuan, ada dampak perjumpaan itu. Jala idu na idokona di Bagasa pertikiatan wang, molo doko topik ni mingguta berubah oleh perjumpaan dengan Yesus. Hamu bau di Bagasa Yesus.
Ima na di gobarho jala ido na naing masa di tonga-tonga ni parngoluota ima marhite-hite perjumpangan ni si Saulus Paulus dohot Jesusi. Odo tantangan molo joti tamanoton YouTube perdebatan antar agama Kristen dohot ima silum sejojo didokon asohai dokon Yesus muna ibana Tuhan si Saulus do si Paulus do madokon Yesus si Tuhan ninna. Hapedang apala si Saudang si Paulus na madokon Yesus si Tuhan. Turpuk ta sadarion madok di bagasa partikia tadi dok silakan alai setong dope dia dapo si Saulus asup dohot pamunuor dopak sisian ni Tuhani. Kebencian Paulus atau Saulus karena dia adalah seorang doktor teologi yang belajar kepada Rabi Gamaliel. Dia memegang teguh apa yang diajarkan oleh Gamaliel bahwa Tuhan tidak mungkin mempunyai anak. Tuhan itu hanyalah satu. Alani molo adong nama dokon, ibana anak ni debata nama lapatan, nama ngaliai debata doi. Jalan molo nang mengaliai debata do, ima dia layak dihukum, dia layak dibunuh. Dengan semangat berapi-api Saulus, dia meminta surat kuasa dari majelis Sanhedrin, yaitu pemuka-pemuka agama Yahudi. Ahamai di dokibana do disi moli dokon ditopot masih tuani malimi mangido surat madapoton aka perguruan na di huta Damaskus asa ihoton na jalabuanon na tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa na jupangsa aka na mangihuton ugamoi. Saulus memegang surat kuasa untuk melakukan ekstradisi bagi orang-orang Yahudi yang percaya kepada Yesus Kristus adalah Tuhan. Asa buanonna mulak tu Yerusalem alanya puluhan ribu dari mereka sudah mengungsi ke Damsyik. Alanya alani pangalilion na masa tuah kasih huto Yesus Kristus. Di situasi nasongonido dengan semangat menggebu-gebu. Dia meminta surat kuasa itu memberikan kekuatan kepada dia. Alai sonara konai rohani jol mado marsakap dalana Tuhan Jehovah do patotu lakana. Saulus ingin menghancurkan pengikut Yesus. Alai aha mana masa didok di sinakyan. Alai uju di tengah dalan ibana mardonokon huta Damaskus. Topu masumilam sodang siag gijang umaliang ibana. Jadi tinggang ma ibana tutano dungi di begema suara nama dok. Tu ibana Saul Saul buasa liliamu au. Yesus menangkap Saulus sendiri. Jala ido na dokon na molo ta dokon wang disi Saul. Yesus dukehe ibana sian namate ditiki buah-buah izuki holan idokon ibana Maria. Adona masa tarjol mado si Maria. Tarjol mado si Saulus. Tarjol mado si Zakaria. Ketika namanya disebut, maka dia sadar. Dia disadarkan dengan kondisinya, dengan keberadaannya. Hidup bain molo hidokon waing di pihak Batak na jolo macai tabu do lama doko gowarni akan na tua-tua. Alai anggo di huria iko goarod doi. Hati alani aha ido pakku ngatu siota ido hapor siota goar tardidita ido si jowon na marsogot ima molurung sal puhita sia portibion lau masuk tu surgo hasonangani dang dokonon na amani labbasau dang dokonon na padita pajjaita nau alai jowon na si torang do
Molo ama nakin na majalo na marageda hita si Wilson do. Ano na nang dohonon dari si perjupangan ni si Saulus, perjupangan ni si Maria, mabay perjolma ibana. Dia sadar dengan dirinya. Nihala na paduaho di sido, uban nagabi tarjolma si Saulus, sido kon ibana di sinakyan, ima pitor tinggang ibana, dung di bege suarai, jala di dok ibana, isedoho Tuhan. Mabiar do si Saulus alanya takas do di boto ibana ise. Hape so na kunay na mga lili halak Kristen do alay dong ditakop ibana Saulus bahasa liliamu ise do ho Tuhan. Sarupa do si Thomas na madokot tuaka dongan na si akasisian idok ibana dang porsiyaw sa lelen so pamasok dari jariku. Tubogas ni labangi, tubogas ni tobat na dia doranai. Alay hora di dokon, batangam mito masin na ale tuhaku. Itu rakado do ibana, dia gemetar ketakutan karena apa? Tuhan itu, Yesus itu tahu siapa dirinya. Dan adong nabuni. Jala ido na dokon na di bagasa pertikiatan wang. Molo doko si Saulus ibana, ise doho Tuhan. Ipata daw Yesus, au doi. Yesus na nililiami. Au doi Yesus na nililiami. Jala alani ido banagabi. Pitor ridok ibana risi. Ima akahitir hagalaw taralomong ibana. Jala ridok ibana. Dia masih bahinokku di pangidoroham. Dia masih bahinokku di pangidoroham. Idokon ima pangiduan, ima elek-elek ni si Saul. Alanya nunga takas di boto, iya na manakup ibana, ima Yesus na nililian na ido. Na budo pamation na ibana hati hai. Dia langsung dibunuh karena apa? Balas dendam. Alasan konai Yesus sedang balas dendam, dan itu yang dikatakan dalam kehidupan orang Kristen. Orang Kristen jangan pernah balas dendam. Alay balas dendam. Membalas dengan kebaikan. Kurian itu atas ahaduna nang dohono natu hita marhiti-hiti partikiatan waing di guari do minggu kuasi modo geniti ima songo poso-poso nai baru tubuh na hisapan di susu natama. Hata hisap Sudah hitam maboto hata hisapati. Mulakan na tua-tua kainan na marabahasa batak iboto do pe hata hisap. Ahalapatan ni hisap. Rakus mokus positif do manang negatif. Negatif do kan? Sisa dordoron. Nama dokong sudah keterlaluan rakusnya. Nah hisapan non. Orang pasti dibenci dengan itu. Sikap seperti itu. Alaya anggo di hata ni bata di dokno di si hisapam mahamu. Rakuslah. Artinya apa yang mau dikatakan di situ ketika dikatakan kepada kita seperti bayi yang baru lahir, yang rindu, yang haus akan air susu murni. Dikatakan kepada orang yang percaya supaya dia rakus kepada firman Tuhan menjadi makanan rohaninya. Dia piadong dibaritahu kata ni bata disima ibana roh. Masih hol mau si bana naing tumangio kata ni debata lau marpersaur rabdo debata. Itu na kona hisapam mahamu. Dan memilih-milih unang main tuhatan ni debata. Una kola dibuat na lomorohana. Itu tongan uang goholan na gabi lomorohata do. Hita lau manang yok kata ni debata. Apalagi molo dipanggar kita mariti-hitian di bata, ina malas ni rohata. Hape molo adong jamita napay ngoto pangalaho tadang di boto halak ini ani, alitor tadokon manintili paditai.
Kisah pemahamu kuasi modogeniti. Dan kita dikatakan di situ dalam kehidupan kita setelah kebangkitan Yesus Kristus dikatakan kita sudah seperti bayi yang baru lahir. Yang sudah ditebus dari dosa, iblis dan maut. Kita dilahirkan kembali dalam hidup yang baru melalui kebangkitan Yesus Kristus. Dikatakan kepada kita, hisap pemahamu. Kehatan di bata. Artinya mari kita semakin rindu untuk bersekutu mendengarkan firman Tuhan. Hisapan nomor lapatan ibana sudah dijalo ibana, tetapi ketika dia mendengarkan di situ ido naidokon di baga seperti kiatan waing so naidokon ni si Saulusi. Ahama dipangido roham si bainokku Tuhan. Tidak hanya mendengar. Ikodokonota do karena perubahan situasi kondisi COVID-19 maka banyak khotbah-khotbah YouTube yang bisa kita dengarkan semuanya dari manapun. Nasi luar negeri pemoli boto mar bahasa Inggris boy mabege. Tetapi persoalannya apakah kita hanya sebagai pendengar? Apakah kita hanya sebagai penonton? Anggo si Saulus dung pajupang ibana, dung ditakup Yesus ibana, di dok ibana rakyat. Ahama dia ma bahenokku Tuhan dipangido roham. Ketika Yesus masih hidup di dunia bersama-sama dengan murid-muridnya, ini pertanyaan Yesus kepada orang-orang yang datang meminta kepadanya. Dia mah dipanggil roham nang banokku tuho, nang malu mau Tuhan, nang marnida au Tuhan, nang bonia nang mardala Tuhan, nang mangolunan anakki boruki. Dan Yesus selalu memberikan apa yang mereka minta. Si Saulus madokon dia mah nang bainokku Tuhan dipangido roham. Tang didok ibana dia masih bainokku pangido rohakku daun. Tetapi kehendak Tuhan yang dia coba untuk lakukan di dalam kehidupannya. Jala idum banagabi say doko di hita di bagasa ngoluta molo roh hita beribadah molo roh hita manangio kata ni bata molo tajaha bibel tei isido adong petunjuk di si adong do say perpudi di badisi apa yang diminta Tuhan dari firman itu yang mau kita lakukan. Dang say holan nama bege dang say holan nama noton menyetir sambil dibuka jamita. Mardalani sambil manoton YouTube jamita khotbah. Alai bohado saha dotuna mangulahon. Sampaikan kita kepada tindakan melakukan firman itu. Jala didok Yesus rakyat disi hehe maho bongoti mahu tai disi ma pawau kutuho si bahenomu hehe ma artinya beranjak, jangan hanya di situ. Mulai istilah naposon wain move on. Dia harus meninggalkan posisi enaknya itu. Dia harus pergi beranjak. Jala di sima dong lao ibana adong do di dok isinakian adong do pangujuna do petu si Saulus di si. Ay bodo do kono ni si Saulus sa sugarina. Ay base ko pola satu hapa buamu. Isom masonari ma. Ay kan na jujutak kita songon ni don wang. Sonari ma dok ma. Bay ma. Mengikuti aturan, mengikuti prosedur, kita sering tidak mau. Kita sering dalam kehidupan kita karena kita hidup di tengah-tengah dunia yang serba instan, kita mau instan. Alaniahan yang mengalang mihitan wine, tuharon Indomie,
rodapon selesai jadi mie yang enak. Serba instan kehidupan kita. Kita tidak mau mengikuti prosedur, aturan-aturan, proses di dalam kehidupan kita. Hape sono konai di dokdo. Hehe maho, lau maho, bongoti hutan, isi pepa waktu tuho. Si bainomu, ada proses-proses yang harus dia lalui. Ada dituntut dari kita kesabaran, kerelaan. Asa boha, asa sahat tita, tunata panghido nakian, dia mah bahinokku Tuhan di panghido roh. Di sidu hita di bagasang uluta, molo, nunga itetiko jalan nunga mardala natuari, ima pasca remaja, nang mardalam ma, anor dung sidung parminggota, ima pasca dot parheheon, ni sekolah minggu, tu tanggal walu na mangihut parheheon ni iparopuan di bulan sabol saduan parheheon ni ama do naposobulong tanga pala binoto bulan sirora naposobulong na parheon aharun na dako na disi ima mari bangkit hehe unak kehea mo nati unang naing madodok. Alai hehe bangkit, dengarkan dan renungkan dan berusaha untuk lakukan. Jalani prosesi. Ada proses yang harus kita jalani dalam kehidupan kita. Karena apa? Kita hidup dalam waktu yang diberikan Tuhan. Dan waktu itu akan berproses. Adong kona garis lurus do waktu dan mula hula kibana. Artinya waktu kemarin tidak akan kembali lagi. Kesempatan itu tidak lagi kembali kepada kita. Oleh karena itu pergunakan semua kesempatan dengan sebaik-baiknya. Tetapi jangan pergunakan kesempatan dalam kesempitan. Allah pergunakanlah kesempatan yang ada. Itu tidak akan kembali lagi. Alena paduahon mau songo jolma pehita nagaledo hita di dokdo adongdo. Partikiani waktu itu kembali hari Senin jupang dope hari Senin alai hari Senin natuari dohot hari Senin kemersogot dan sarupawi itu sudah berubah. Kita yang kemarin dengan kita besok itu sudah berubah. Mulai dokon noain ima inang boru na 70 nakingan na minggu na lewat nga 70 tahun na sida. Anggo amang tugator sadari odo pe 70 tahun. Namar lapatan marsogo tamang tugator mardal ningoluna itu sudah berbeda dari hari ini. Atik pe pamatang nai di sido pe alai anggo gogona nunga morui. Tetapi di situ kita dikatakan diingatkan dalam kehidupan kita bagaimanapun juga hanya satu yang tetap di dalam kehidupan kita ima sonedo konakian audo mangopa audo mangabing laus audo naing palua. Yesus Kristus tetap dulu, kemarin, hari ini, besok sampai selama-lamanya. Dia Tuhan juru selamat yang akan membawa kita sampai kepada kehidupan yang kekal. Alani dokdo tu hita di bagasan gulmi ningoluta. Boha ngapa jumpa kita rabdo Jesusi? Apakah kita sudah bertemu dengan Yesus itu dalam kehidupan kita, dalam hidup kita? Mau ditikipi hadi hita jodoh suku-sukuni. Songo dia mah panadauta tu Jesusi. Songo dia mah pakila lauta nang diurupi Jesusi hita. Semua kita mempunyai pengalaman-pengalaman pertemuan dengan Yesus itu. Tetapi sebagaimana dikatakan dalam firman Tuhan pada hari ini, dikatakan kita tidak hanya cukup bertemu, tetapi kita harus sampai kepada pertanyaan Rasul Paulus yang dikatakan di situ. Apa yang saya harus perbuat engkau kehendak? Mangolu jala mangulahon obar
tulomo ni rohan di bata dang hagiot tu dang hagiot alay hagiot ni Tuhanima nanay si ulahonota di tonga-tonga ni ngoluta asa boha asa marulupolop marlas ni roh kita di bagasan gulmi ni ngoluta yang kedua terakhir dikatakan kepada kita, mari kita selalu rindu untuk bertemu dengan Tuhan melalui pendengaran-pendengaran akan firman Tuhan. Jadilah seperti bayi yang rindu nahisapan di susu natama di firman Tuhan yang menjadi makanan rohani bagi kita. Molo marparsauran dia ke kegiatan kategorial PHD pertanyaan taparadima talehom marohata. Jala molung tabigiatan di bata taulahom mai di bagasa gulmin ngoluta selamat parheheon ang pasca sekolah minggu dan parheo sekolah minggu manon margogo manang aka guru-guru sekolah minggu lau patupahon na dengan manugunogo aka na kota lam hehe tu aka persauran na dengan na masihol mar persaur tonga-tonga ni bagas joron di bata lau sita pesalutna totong mahita hehe salutna ay nunga hehe tu hata Yesus Kristus nunga di pamate hajol moto na buruki gabi di liab dihita hanguluan na baru asa gabi jolma na masihol malunguk kita lau mangulahon lomo nirwani bata. Amin. Mau lihat puji-puji yang mari hotu tuali tuan apala di bagasan bason takas du tuali tuan dengan di basam padongan yomu atau tong masa di bagasa gulmi ngolu nami Ilos sodo hami tutuali tuan rosi tonga-tonga niya kabagas nami be lau madohoti parpungan nami di bagasan na bason ima di minggu kuasi moro magriniti na di pengoto hami tutuali Tuhan asa songo poso-poso na baru tubuh na hisapa di susu na taman na sumarlaw di sido hami tutuali Tuhan songon akan na porsia di ho naong di pamate ho hajal mon na buruk marhiti-hiti hama matem jalan nunga di panguluho hami di paheho hami Tuhan uluan na baru marhiti-hiti heyo musian na mate asa marhiti siali Tuhan gabi boy hami tutuali Tuhan mangolu di bagasan ngolu na baru jala di sido ali Tuhan nang apala di bagasan na basope di pengotodo hami marhiti-hiti perjupangan ni di Saulus ali Tuhan rap dot Yesus Kristus gabi mu ba ibana manada iban le Tuhan disudia aka arin ngoluna disudia aka pabainan na le Tuhan gabi nasilele hakala Kristen iban le Tuhan gabi si barita nauli ibana tu sadok portibion godang do tutole tua tura si taun nama si di bagasa gulmin ngoluna sida ale ala horo le Tuhan nama nakop ibana horo na margogohon iban le Tuhan gabi boya le Tuhan sadok ngoluna gabi pilihan nama ngolu lama barita nauli tu sude aka bangso le Tuhan laus idol Tuhan di pengoto di bagasa gulmin ngoluna mi apale di bagasa no bason songa padok ni si Saul sale Tuhan dia ma Tuhan nanang si banon nami di pangido roham imale Tuhan pangido nami tu hoale Tuhan alani le Tuhan pasunggulon pabua me di bagasa gulmin ngolu nami asa boto hamil Tuhan lamang ulahon na bartolomon ni roham asa boyal Tuhan taridal Tuhan nang marngolu na baru kami nang gabi si utoko hamil Tuhan di sudia aka gulmin ngolu nami jala pasu-pasu matutuale Tuhan kami salhutna astong ale Tuhan marlas ni rohami mamakya aka ari-ari na leomu di hami ganumar sada-sada gabi upakya hami mayal Tuhan lamang ulahon lomo ni roham asir roham ale Tuhan nang apala di bagasa no basope di losodo Tuhan di patupa huriam ale Tuhan pasahaton ulos 70 tahun le Tuhan tu na posoma le Tuhan tu ina nami lusteria boru na 70 sosol Tuhan nang ama nami si Tua Wilson togotoro pale Tuhan imanong marumur ali Tuhan nasida 70 tahun hatam do tudo itu kaposi hami ari-ari ngolu nami itap ni 70 tahun do molo marhago go situ tu dia 20 tahun alai hangaluto kalu jauh nama le Tuhan hinadenggan ni hatuan nasida idol Tuhan nang pos ni roa nami pangiro nami apala di bagaso na bason marhiti-hiti ulaw na pasahaton ulos 70 tahun na mangido mangelik mahami tu ada pamali Tuhan asa songon akan natuto nami le Tuhan gabi aka si gajang umur hami saluhut na le Tuhan ruas ni uriam aka bibincarung rusa le Tuhan nang aka si solat papawar nami le Tuhan langsung ni mal Tuhan upang pami Tuhan le Tuhan nang saluhut na akan natuto nami lan siya di tonga-tonga ni uriam nang madalani le Tuhan nasida umur 70 tahun pargogoy le Tuhan nasida homa na maniop tangan nasida homa na mangabing nasida homa na mangopa nasida homa na paluaw nasida Tuhan asa bo tutual ito di bagasan pos ni roa di bagasan las ni roa dot parsioto na go togual ito nasida marsigatong tu as ni roham lamad dalani akar ngulu nasida jala totongan Tuhan gabi jamita na mangolu nasida tu akap no parna
asiroha malitua kawakam litua Tuhan nang apala di bagasan na bason nang sudia karuas nuhuriam siya mulai danak remaja na po sebulung ama ina lansia siya humatong Tuhan nama dongani ho nama margogoy ho na Tuhan di sudi aka kegiatan di sudi aka parnguluan astong Tuhan marlas ni roha susul Tuhan kawakam Tuhan nang ruas nuhuriam na di bagasan aka proses perubatan Tuhan apala di bagasan na bason amanami tepe pasaribu Christine Panjaitan susuli Tuhan nang ima amang Rudy Storus sali Tuhan susuli Tuhan nang Johannes sitorus.o tabun Tuhan dari bagasan proses pemulihan dopel Tuhan nasida dung mulak nasida ser rumah sakit toma Tuhan Tuhan nama dongan nasida jala pos doron namil Tuhan ho Tuhan Tuhan nama dongani saluhutna secara subok kami Tuhan nang amanamil Tuhan ima manurung tegal manggal Tuhan asa homa Tuhan Tuhan nama jama pematang nasile Tuhan jala ho Tuhan Tuhan napa pos rohana sida as Tuhan Tuhan pos rohana sida madalani akar ngulu nasida parmudu-muduhon nang keluarga nasida nang tutik-titik na manghut botu oleh Tuhan pulih na sila Tuhan di bagasan hai pas oleh Tuhan asa marulu polok marlas nirwan nang tutik-titik na mangit rapdot akapopar na sida marparsaron nang ditonga-tongan di bagas jorom asiroha mali Tuhan sepa supasu mali Tuhan nang sudia ka terapi si pangano sinumona di persolo na sida parhitia mula mangaleo pasu-pasu amalumon atong sadio madagtori nami pasu-pasu masaluhut na hami mangasan warnak mu Tuhan Yesus Tuhan nang martangya kami tuho amin. Maredehita las pasat mapeliata 2A tu kantor pusat 2B tu haperluar diakoni huriata.
kumapiliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banogijang o do haruan ni saluhut silolo na denggan dot na sa ulibasa na mauliutos. Upasata masina nilom mituhami pilihan nami tuho sa jalong magabi uap nos di jolom pasu may jala ramoti asa para siya kami pilihanon pati bulo na radyom rito nga tongan huriam dot deportibion buhay marohanay marhiti-hiti to dim salam tadahami godang silolom mito hami salam girgirha madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristuan nami amen. Manami na di banogijang sa penerbadia magwarmu, sa Roma harajonmu, sa saat malom ni roham di banotongon songon na di banogijang, leon matuhami sa reron hanguluan siya pari, sa sama dosa nami son panisan nami, di dosa nongan na mardosa tuhami, unak kami tugon pangjunan, paluamahami siyan pangago. Dami jalan pasu-pasu ya tua debata. Di pasu-pasu jala di ramoti tuha debata maho. Di sodako tua debata mabuna tuho jala asima rohana midaho. Di dopako tua debata mabuna tuho jala di pasoroho madamena tu todim amen. Oras marita salutna di hamuna manami nanami na markendaraan na diparkir di samping baribaon samping gereja asa boima di papidyasiania ala dipakyakai na kota do ima dalam kegiatan mencari pertelur pasca di sinuanya te asa boima tageser joaka kenderata roda opat moleate madihita oras matua mamasu-masu. Kebetulan ulang tahun ni amang situa ti Wilson Togatorok nuaing nang dipatupa acara ti Lili Boy Majorahita kudus tokin nate.
hari ini